Gofod ydi be ti eisiau fo fod. Mae'n negesu o'n wahanol. Arallfydol. Mae o'n wahanol i theatr fel dych chi'n nabod o. Deitha nhw, oedd y coeden ma, efo Yn oed y mwyaf diol. Does am pwrpas mynd allan i hel rwan. Ac ni jyst mynd i'r siop, mae gyd yna i ni barod. Hwrian! Cyfle i just nefio nature. Mae'r pob unigolyn sydd wedi bod yn rhan hwn wedi rhoi cymaint fewn iddo fe. Dwi'n mwy hyderus wan. Wel, allan o comfort zone fi, dwi'n meddwl bod hyn yn beth da nes i wneud pethau sy'n i ddim fel arfer wedi wneud. ffrindiau newydd. Yeah!